están? Mi nombre es Yasmín Morales, estudiante de la carrera de Medicina en la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo. Hoy vamos a hablar sobre la auscultación cardíaca, la secuencia de esta auscultación y algunos criterios que se debe tomar en cuenta para la práctica. Los criterios que debemos considerar para realizar esta práctica son el ambiente. Debemos realizarlo en un lugar donde no exista ruidos exteriores que interfieran en la auscultación de los sonidos cardíacos. La temperatura es otro de los criterios que debemos tomar muy en cuenta. Si el paciente siente escalofríos o incomodidad, podrían alterar estos ruidos cardíacos. Es por esto que nosotros siempre debemos tomar en cuenta la temperatura del diafragma del fonendoscopio. Frotamos en la palma de nuestra mano para así obtener una temperatura ambiente que no incomode al paciente. Otro de los criterios a considerar es el orden. Esto nos va a seguir de una guía para que nosotros podamos auscultar y ningún foco quede sin ser escuchado. Esto también debemos hacerlo despacio, de una manera lenta, escuchando cada uno de los focos, evitando el roce por el pecho del paciente para evitar escuchar diferentes sonidos que no sean los mismos a los ruidos cardíacos. Para esta práctica también es importante conocer los ruidos cardíacos. Estos van a ser 4. Los dos primeros son los más comunes o los más mencionados. El primero es ocasionado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares. Y este se va a diferenciar con un sonido muy alto. Si nosotros queremos identificarlo, podemos hacerlo con la toma del pulso, ya sea radial o carotidio, y este va a ser el que va a ser identificado como el primer sonido cardíaco. El segundo ruido cardíaco es provocado por el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. El tercer ruido cardíaco se va a identificar más en niños y en personas jóvenes. Y por último tenemos el cuarto ruido cardíaco, que este prácticamente es inaudible. Secuencia de auscultación cardíaca. Práctica. Para comenzar podemos nosotros clasificar los focos de auscultación en dos partes. Los focos de la base, que van a ser el foco aórtico, el foco pulmonar y el foco accesorio de Ehr's. Además tenemos los focos de la punta, que van a ser el foco mitral y el foco tricúspide. Para una mejor práctica es recomendable que el médico se encuentre al lado derecho del paciente. Como les había explicado, vamos primero a calentar el diafragma del fonendoscopio con nuestra palma para así evitar incomodidad en el paciente. El foco aórtico es el primer foco que auscultaremos. Es la zona de los ruidos valvulares aórticos que corresponde a la porción suprasigmoidea de la arteria aorta. Se localiza en el segundo espacio intercostal izquierdo, junto al borde paraesternal izquierdo. Foco pulmonar. Se va a encontrar en el segundo espacio intercostal izquierdo en el borde esternal izquierdo. Inmediatamente debajo del foco pulmonar se encuentra el foco accesorio de Werth, ubicado entre el tercer espacio intercostal al margen izquierdo del esternón. El foco mitral se encuentra en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medioclavicular. Corresponde al área de la punta del corazón. Se escuchan aquí mejor los ruidos originados de la válvula mitral, debido a que existe mayor centrado del ventrículo izquierdo en la pared costal. El foco tricúspide se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde esternal izquierdo.